Pawaps muna ako. Pasok. Tama na ako, boss. Ako kaliwa. Boss. Sige, boss. Oo. Grabe siya. Ako. Please, ano tayo? Wala nang list dyan, boss. Nilinis ko na. Banat, boss. At least sa gitna, at least sa gitna. Nandito Wala na na si din yung Stone sa Moya. please. Na-reflect ako yung papalik na lang. Malinis na yung CD ako boss, CD. cancel. Upper left and right. Pa-focus muna tayo sa upper left and right. Ako boss. Boss. Mga holder na naka-assign. Ako, namatay ako. Hold. Ready na ako, boss. Sige, boss. Sakit lang. CD. Sakit muna. Tawag ka, focus mo na. Malinis lang yung upper left, upper right. Upper left, okay. GM Ben. King pajamas na dyan. Pasamon lang, boss, ha? Pag hold tayo, pa-back up na lang sa ano. Matakbo. Wala akong matalunan. Patay na yung wizard. Card na. Patay na si Card. Hawak na tayo boss. Patay na Archmage. Malinis na ang crowd. Nakahawak boss, nakahawak na. Kanan. Ay, kaso ang dami din focus. Let's. Tignan lang to, boss. Grabe yung reflect dito. Nalilito, boss. Reflect na nakakapatay. Yung mga talon. Sige, boss. Boss na to. Yan. Tense. Ayos lang, bro. Ang lambot boss, isang ano lang, isang bagsak lang. Iba talaga pag ano, plus 15. Wing, ang bagay. Oo. Totoo yun. Ubus na sa upper. Malinis both, upper. Yan makakaporma dyan sa atin. Secured naman Sige, ng... boss na to. Kahit saan, ha? Bad boys patulong sa right holders. Bad boys right holders. Pag invade. Yung RW sila pugante, ingat lang. Hold muna tayo. Happy boss, summon. Sige, boss. Suma na ako, ha. Sa taas, boss, sa TR. Sige, boss. Focus. Thank you. Focus hold Thank you. muna tayo. Hold muna tayo. Tama na rin, samad. Dami na to. United. Ay, ang sakit ng United. Pugante. Wag muna mag-hit si Pugante. Hold muna tayo sa kanan. Wala mo ng RW. Suma na ako, boss, ha. Susuma na ako, boss. Sige, boss. Mugiwara, Tailwind, okay. Kasi lang din. Yadrastea. I'm sorry po. Guard. Suma na ako, boss. Sige, boss. Siksik lang tayo dun sa upper right. Rusty. Pakill lang nung RW, yung summoner na nasa kanan. Wala sarado pa, boss, ha? Walang nakahawak sa kanan. At hawak sa pwesto sa kanan. Pipitasin ko lang sandali. Love.
Mga nakaabang yung wizard dun. Boss na to, pasamon. Thank you. Sama na ka, boss. Naiwan yung seller natin, boss. Pinatay. Malinis na W sa kanan. Pwede nang humawak. Okay, boss. Meron pa, boss. Sino? Ay, Guard, boss. Adras kaya. Si ano? Praise Lord. patay na Drasteya. Malinis na kanan. Ako na hawak sa kanan. Hawak ko kanan. Paano namatay Saan ako? na lang. Sama na ka, boss. Saan Ha? na? Sige, boss. Hawak ko pa rin kanan. Habang bumaba na. Okay, boss. Patay na mo Jaco. Patay na mga RW. Hawak lang. Patay lahat ng wish. Patay lahat. Si Atli siya. Kanan muna ako, Jok. Tulungan ko naman. Boss, kanan. nasa pinakan ko si ano. Lahat ng mga ganyan sa'yo eh. Line dead na yan. Kapap na lang ako. Sama na ka, boss. Saglit, boss. Sige, boss. Abang ako lang ng RW. Mamaya eh, dayunin ko. Patay na yung RW. Okay. Hold mo lang yan, bro. Hold mo lang ng Boss, dito si ano. Ayun, patay. Patay na. Patay na, patay na. Ay, sealed na pala. Ay, Sealed na pala. hindi ako telecontrol. Galing. Ubus yung kanan eh. Oo nga. Pats na ka, boss. Susumbong na naman sa RP, Okay, RP. boss. Pats na. RP. Ubus eh, no? Same spot tayo. Nag-reflect counter sila. Marami, summoner boss ang ano nila. Hindi lalaban sa, ano, sa TR. Kinaya na naman. Sige. Gaya-gaya lang yan. May triangle opens na rin sila, boss. Baka meron Jollibee opens dyan para maiba naman. Ayos Yung pala yun. Team Sino ba coach niya? Si Team Cone? Team Team Cone. Tone. Team Cone yata. Team Cone. Sa left ha, nandun yung pajamas team. Nila yan. Okay, gate 1. Depensa sa gate 1. 45 minutes. Maluwag yung gate 1. Maluwag ang gate 1. Boss Denny, pa-reflect ako. Thank you. Pa-reflect. I-parateng ko. Binder, mga binder. One binder. Gate 1. Maluwag ang gate 1. Easy access to. Walang pagdepensa. Papa-51 lang. 51 po. Dito na sila gold road. Yun na. Ayun na. Yung pansig. Oh, Chris. DL Carl na Basan pa bagsak. ng gate. Oh, sakit. Gate 1. Lalagyan ko muna ng SPC. Kulang bad boys. Natulog sa gate 1. Hindi baka nag-RD sa labas. Baka tayo. Ako nadudungaw. Naman ako nadudungaw. Patay na. Patay na nag-RD sa right. Ulit pa kapunta. Ingat sa RW. Ibalik na ako. Thanks. Nandyan, may RW tayo yung ano, spare dyan, No, boss. no, thanks. No. Yun sila ano. Nandyan si ano yata, si Adrian, boss. Nandyan, Sila sleep ko eh. kasama ata. Kaya masakit. Dito natin laruin yung mga yan. No, please. Dito si Pugante oh. Nandito na pala yung
Mugi. Ito, oh. Pasok na. Sagad. Parasite. Ay, walang kalaban. Huwag muna magpatak, boss. Sakit. Ay, sorry, sorry. Ayan na. Ayan na, ayan na. Walang kalaban. Ayan na. Kalaban. Kala ko kalaban. Taicho, papasok. Papasok. Patay na sa unahan. Si Dark Devil boss, nandiyan na. Kaliwa. Kaliwa magagaling. Ajax. Sabi, ubos ako sa kanan ha. Ayun na, ayun, Taicho. Puto, naiwan na naman yung Solar boss. Pinatay na naman. Kasaman, boss, thank you. Pinatay yung Solar natin. Ano ka boss ah? Basta malinis na yung switch. Talon, sipa. Medyo mahaba-haba. Lakas ng Dark Devil talaga. Para sa kanya ko lang. Sa kabila, boss, sa kabila. Ito. Isa ito. Ang dami sa gate 1. Ayos na. Ayun na. Oh. Yun na, idos. Walang build yung ano. Walang build si Carl. Nagugulo lang ang build. Patay. Patay na yung parasite. Patay na yung ano. Dark Devil. Patay na. Ah. Good boss, Ang good. lilinis talaga si Dark Devil. Naka-LCP lang. Yun na, idos. Kaya makunat. Taicho. Ayos. Ayun na. Basta yung switch. Isang switch lang malinis, okay. Taicho. Hysteria nakapasok. Hindi ako CD. CD ako, boss. CD. Hindi pa masama. Hysteria. Pasaman, boss, na to. Pasaman, namatay ako. Ceiling. Sama na ka boss. Sige po. Pumasok. Lalayo ko, boss, lalayo ko. Di boss. Diyan ka lang, boss. Tama lang, diyan ka lang. Kami na lang. Banat. Nandito sa siya. Banat, boss. Naku, napatay ako. Sama na ka boss. Ano, boss? Okay pa. Napulang kwan, swill. Bilis. Doon talaga siya Pasok sa ng loob mga ng pasok. RW nila boss. Diyan ako sila. Naku, nadali ako. Pasaman, boss, thank you. Ay, kami. CD boss, CD. Saan? Sige, boss. Wala. Hysteria. Kaya bababsak ko saglit. Ako na, boss, ha? Sige boss. Nandun na. Naku. Mali, pasaman, boss, na to. Sama na ka boss. Naku, lumara. Napunta ako sa kadiliman. Iiwan ako boss. Putis, walang kwan. Yun. Para naman walang nakahawak sa kanan ha. Walang Spartans, kaya madali talaga sa Max. Palitan lang tayo ngayon, boss. Wala pang kwan, Pats. Wala pang SPC ko, man. So, yun talaga, boss. Sipa, bago ba natin sipa? Sipa, talon. Huwag gagalaw run. Boss, ato, o gagalaw, ah.
Hindi nasama boss ah. Ay, hindi niya sama. Nasang banda ka na ba? So may baba pa boss. Nakabilis Huwag ka ka na. pasukaran. Hindi. Ito na boss ah. Okay. Saman ka na lang. Wala nang magtamo yung gabi. Pasok. Shit. Chinita. Meron sa ano, Chinita. Na rin Arch Namatay ka, boss? Oo boss. Huwag kang gagalaw boss, huwag kang gagalaw. Akit na ako boss ah. Sige boss, sige boss. Sama na ako boss. Nasa nasa TR. loob ka? Oo boss. Sige, TR. boss. Go boss. Sige boss. Hawak na boss. Thank you. Hawakan nyo na kanan, no? Bulog. Sama na ako boss ah. Masama nyo sa loob. Sige boss. Naiwan nyo. Hawak lang sa kanan. Sige. Nakahawak na boss, nakahawak na. Okay na yung kanan. Pasuman, Stereo. pasuman. Patayin ko yung atras na yan. Lagi pa kami kayo. Simpa ako. Adjust. Yan sila molecule ah. Coach, ano ba? Patayin na atras na yan. Patayin Sama na na ako boss ah. Boss. Sige boss ah. Baka meron stars. Kanan natin pa rin, ha? Sige, kanan tayo, kanan tayo. Sterya. Kanan natin pa rin, kanan. Sterya. Patayin na rope. Stereo, stereo. Huwag mo na bumanat RW. Nandito na si Jason. Kanan natin pa rin, Sterya boss kanan. ah. Sa akin. Sama na ako boss ah. Sige boss. Papalik, si Atlas na yun, papatay ko. Kakapatay ko lang best. Muli. Dali na. Tere mo dyan. Magkadi ako lang. Kasama. Negative kanan. Stereo, stereo. Hawak ko kanan. Stereo, TR. Masalo kanan. Okay, boss. Kasalo. Dead ako boss. Dark Devil. Ako, wag gagalaw boss, wag gagalaw, wag gagalaw. Pabalik, pabalik. Summoning. Pa-countdown lang boss kung malapit na. Malayo boss, saglit. Teka. Easy. Wala yung switch. Teka, tulong muna ako sa crowd. Masikip ang crowd. Maluwag ang kanan ha. Okay. Kasama, Dali. kasama. Ay, na-reset. Sama na ako boss. Nadali. Nawala ng ano, SP. Dark Devil, Dark Devil. Madami sila boss sa TR ah. Sige, sige, sige. Madami sa TR. Dead ako, dead ako. Teka. Sige boss.
Akit lang boss ah. Tatakbo ako. Sige boss. Uy, steering. Talaga makita si Dark Devil na yan. Sa TR boss. Sige boss. Patay na Trickster, patay na Steria. Patay na Archmage. Asan si Dark Devil? Sige boss, ito samon lang ah. Ayan boss. Bakit pa lang boss? Wala, malinis na throne, walang tao, malinis. Ay, ito, may isa pa si Kuting na lang. Si Kuting! 6 daw to eh, sabi. Silog. Patay na Dark Devil, patay na Trickster, Patay tatlo. Pati siya. patay na Ubus na. Kaso, nandun sila sa upper left. Bumabalik. Sige, dyan ka, Governor Joe. kanan ha, Governor kanan. Inigay na dyan. Ah, Boss, papasok na ako Sabi lang boss TR na to ah. ah. Sama na Sige, ako boss. boss ha, TR ah. sa upuan ka na pumwesto to. Boss? Sa upuan ka na mismo pumwesto ha. Ah, yes. Ah, ang dami. Ang dami sa TR boss ha. Sige, sige. Wala Dito pa ka. akong... Na-SB ka boss? Wala pa boss. SB lang, SB muna. Importante yun. Nabot. Yun, okay. Nabot ka boss? Ah, boss. Ayun na yung lace. Para. Tayo. Sumaning. Lace. Suman ako boss ha. Sige boss. Malinis ng kanan. Malinis ng kanan. Ah, kaliwa. TR boss, masikip. Traffic. Dark Devil, patay na ulit. Nagasuman yan si QQ Lord, kaya kailangan patayin si QQ Lord. Patay na QQ Lord. Hysteria. Dondis oh, Dondis. Patay na. Sama na ako boss ha. Patay na ano. Sige boss. Hysteria. Hysteria. Patay na Gondis, patay na Gondis. Patay na. Puro patay na. Sino natin nandito? Hindi ko makita, natatakpan. Ayun na ulit, Patay na nasi siya. Patay na Anunnaki. Unidas. Then, Sarado pa boss ah. malinis ang upper right. Malinis ang upper right. Dark Devil. Patay na. Ay, Kasi si Trickster andito. Abang. Patay ka. Patay na din. Patay na Archmage. Patay na. Puro patay na. Uy, hysteria. Tayo Nasaan, ako boss. nasaan? Ito sa akin boss. Kapit na. Unidas ha. Patay na. Nasa TR. Patay na. Pabalik lang ulit. Labanan pala ng kanan ha. Sige. Teka. Nagugulo si ano eh. Nandito si Azura eh. Kaya malinis na kaan to. Si Moyax pa. Dinidre ni Moyax yung ano. Hysteria. Patay ako Hysteria. Sa kaliwa mo si Hysteria boss ah. Sige boss. Sama na ako boss ha. Nice. Wag na boss. Boss, malinis kanan. Oo, sa akin. 7 up. Holy. Kaya pala eh. Kaya pala. Malinis bro. Malinis ka. Labanan ng upper right tsaka upper left to Palitan bro. lang kasi hindi rin kumakapit ang spotlight. Joke ka na sa dalawa. Katulong nila Pajamas dito kami ni Cole sa kanan. Nandito sila sila Cardin. Ubusin na lang natin lahat ng ng switcher. Bad point. GM Ben, lead 1 ha. GM chart. Kaya nyo na yan. At least, ano pa na lang at least sa ano. Tawag dito. Kaming gate 1 pag invading. Kami lumalaban kila Boss Mike. Mike lang pala. Downgraded.
May mic. Naka-mic lang. Uy! May mic lang. Ganun! Yung graded. Okay, great. Meron pala nun. Huwag ganun, Uy! Huwag ganun, huwag ganun. Ano tayo? Anong respeto? Respeto pa rin. Anong Huwag ganun, respeto? huwag ganun. Respeto. Bakit ang trust talk ba yan? Patay na golden daw. Kala niya, boss pa rin. So, Ganun ba? Ano natin, lipat natin si Pugante sa last statue. sige. Party ni Pugante kasi nag-iipon ng party sa sa baba ng TR eh. Katapos nila sleep well eh. Kapag magkatagalinis. Palit tayo. Yan dito sa pwesto na yan. Dalawa kami ni Pajama. Boss Fred, magpapasama na ako. Magpapakuha. Sige boss. Atlas 3. Atlas 3. Yes boss, nandun din ako. SB lang palagi, SB. Jeff, dito ka Jeff. Yan, dito ka pwesto ka Templar. Tapos yung arrow mo pa ganyan. May nagsasama na dito. Ano yun? Ay, meron na pala. Meron na. Meron na boss. Wala, patay din. Sorry. Okay lang, boss. Okay naman, nakatimer boss, rin naman sorry. sila. Ano ba yun? Hysteria. Dexter. Basta to, sipa. Teka, dumating yung delivery. Party ka rin sa kanila. Dumadami na naman sila sa kanan. Okay. Bro, pwesto ka natin. Diyan sila boss Melo eh. Ano ba Si yun? Bomba nandito din. Tignan mo reflect. Ayan. Pasuman. Pwesto tayo sa kanan bro. Kahit nakabind. Bind. Nakaswak Magsalpak pa na. Magsasalpak ako ng bind. Wait lang. So, hindi ko na isa. Pasuman. Sumaling. Sa tayo, Rusty? Sa right tayo, sa right switch. Sick. Teka, dahil pumapasok ko sa... Wait lang. Si Dark Devil nasa... Dito sa Lorenzo. Pasabay ko. Say hi. Yaks. Ito na, boss. Duty Lord. Kanan nang gagaling. Tayo yan. Yung mga DL sa mga switch. Sipa. Talon, Nadali. sipa, talon, sipa. Nadali ako nung tailwind. Suman ako, boss, ha? Suman ka na, boss. Ito na boss, nagsama na ako. Naman. Nandito si Okay, Moyan dito, sa pag-in sa Combined, man. Lagi boss. DH nyo ha. DH. Baka mabasag. Level 1 na yan. Ceiling. Morning. TP ka na lang. TP. Plastic. Sipa, Nasa harapan. Sarapan boss. Yan. Tinulda ko dyan. Yun. Ayos. Dalawang benta na sinalpak ko. ito, ha? Mangubos ng lakas to. Stick-tack. Tuman. Bakla yan boss. Mangubos ng AG. Tailwind. Na-tailwind ako boss. Reset yan boss. Si Parasite lang boss. Patay na reflect. Reflect na yan. Grabe yung red mo. Boss.
Si papasok si Leonidas. Ubus ng lock siya. Tama na ba sa to? Thank you. Sama na eh. Tension din sa harap. Wala na akong AK. Chilling movie. Okay. Nakabind ako. Yung Lord sa kanan. Di kayo pwede ako sa hero. Sama na yung boss, sama na eh. Ay, sorry boss, sorry boss. Nice lang. Bind ako eh, kaya nag-PvP. Ako ng tailwind. Sumunod Parang boss yung ha. tailwind. Kain niyo pa sa loob. Sige boss. Layo ng sipa. Ay, putik na pa kasi. Sorry boss, nasa unahan ako. Sama na yung... Ay, Ayun lang. Nagsipasukan lahat po. Linis. Teka. Naklear yung gate 1, sila sleep. Ako naman. Nadad ako boss. Tama Wait, boss wait ha. lang. Dead ako, dead. Dami. Dead. Dami sa loob. Oh, Spartans trying to sin. Suman, hindi suman lang, mati. Thank you. Okay, kumalo. Layo no. Huwag gagalaw boss na to. Nako, Misteryo. hindi ako makagalaw. Ako naman, na-tailwind ulit. Pumipitik na lang siya ng Scarcha. Boss, papatay ng tailwind. Masakit yung tailwind yung reflect. Patay Thank na you. boss. Si Taicho nasa labas. Si Albert nasa Sabay, sa sabay. Abaya. Sabay si Taicho. Sabay. Misteryo. Laban pala yun. Samang kubuts yung ano ha. Naman boss na to. Sige boss, sige boss. Kumusta pa sa loob? Sipa ako. Kumusta sa loob? Sila. PSB boss. Teka boss. Tatago sa kanto yung mga hitat na kalaban. Kasi Snowbee, kasama. Sabog ako dun sa Come on. Bind. Yung Lord na lang. Hindi ko kalapit. Lobat lahat. Nandito halos sa kanan lahat, so... Kasama na ulit boss na to. Thank you. Sama na ako boss. Come on eh. Kailangan mag-isip ko si ay, Thank you. Sige boss. Dami na. Boss na to, kasama na ulit. Sama na ako boss. SP. Thank you boss. Nakabind. Oo, mamamatay, mamamatay! Nakapasok ka. Reset no? Kiki Lord, andito na.
Moyax. Nasa, ano, carpet. Patay na. Patay na yung reflect. Hindi, bumaba na sa'yo ah. Patay na boss. Papasok na sila. Dali ako. Boss, sama na ka boss ah. Ama ni... Ay, sorry. Lord. Sama na ako boss. Ay, Mapatay na yung ano. Papasok na sila. Bubuwak. Tapos na siya? Pasaman boss ato ulit. Thank you. sama na ka boss. Napatay Nasa ako sa baba. upper left. Teka, linisin ka upper left. Taicho papasok. Stereo, Nasa switch stereo. ako pa. Taicho papasok. Nasa switch ako, nasa switch. Ay, Cho, yan na sa ano. Death ray kanan, death ray kanan. Yun. Stereo, Si Lenay stereo. doon. Si Taicho kailangan ma-reset. Teka boss, na ano. Nag-PEP. Napatay si Kung. Pasama na si Kung. Uy, patay din ako boss. Teka. Ako, patay ako. Hysteria, nakaabang sa... Nice one, nice one. Nice one. Kasama na ako doon. So, Nice, nice. Dumaan lang boss, dumaan lang. Balik ulit ako. Wala kasi damage eh. Wala daw boss eh. Wala akong damage. Balik ulit. Maganda sa right switch. Nandito si ano eh, si Ali. Sama na ka boss ah. Sige boss. Golden duck, golden duck. Arcmage. Tama na ulit. Kanan, golden duck. Napatay ako. Pato. Arano man. AFK yan si Golden Duck. Oo nga, ano, parang O AFK yan Hindi o na gano'n. ano. Yung ano na lang, yung mga switch yan yung pansinin natin. Linisin yung switch. Left and right. Huwag lang pabayaan yung upper right ha. Andiyan ka naman coach. Tulong ako sa kanya. SB boss. TR boss, TR. Teka lang boss ah. Sige boss ito. Yan na. Sama na ka boss ah. Sige boss. Tiktak oh, nang uubos ng lakas oh. Boss AG. Oh, na hysteria na naman ako. Ano. Hindi mga suman, walang AG. Stereo boss oh. Adjust tayo sa kaliwa. Naubos Sama na ka din boss ah. pajama sa kaliwa. Ako. Sarmati sa kanin, sarmati. Yung mga bangkay dito sa ano, upper right. Napapabayaan natin yung upper left and right ha. Yes boss. Malinis na yung right, malinis na yung right. Okay na yung right. Yung left na lang. pabalik right side, boss. Nandito sila ulit. Okay na, okay na. Upper, Na-reset ni, upper ano, right, ni Boss Ben. Leonidas na-reset. ayos, ayos. Umupota ka talaga, GM, ha? Kuya. Tiktak to, no, boss na.
Dinagdag ko muna si Ron sa party para may tiga-ice arrow kami dito sa dash. Ron, kasama na siya. Oh, Dark Devil kanan. Ay, hindi. Negative. Up sa actually. Paslip, ano, at least sleep na lang. Paslip, i-sleep mo nang i-sleep si ano. Yung mga sa atin na lang sa crown, Kasaman boss na to. kahit Tama na ako boss ha. i-sleep na lang ng i-sleep. Kahit no? I-sleep nyo na i-sleep, Panto Sawa. Ano Naki. Tayo na yung reflect. Pasaman boss. Tama na ka boss ha. Sige boss. Hindi pa rin. Ako napatayin naman sila ulit. Underlink, dahan-dahan. Wala na. Natanggal. Pansin ko ulit Nice tayo, one. patay na. Yun. I-sleep lang. Ako naman nadali ako. Ano natin ulit. Tama ka boss. Sama na ulit mata to. Sige boss. Ang toto. Sa upuan ka, boss. Ayun na. Teka boss, masakit kasi kanina. Patay agad. Pero Patay ako, patay. Patay na yung stereo boss. Hindi na ako. Sorry boss. Taicho. Yan, boss. Sakit. Hindi na. Nadali ako na isa. Dito sa ako kay bomba. Ay, sorry naman. Ang lakas mo. 18 minutes tayo, ha? 18 minutes. Tingin pa yung depensa ng gate. Taicho. Para sa mga last, 5 minutes. Basta Nice kicks sa kanan. Suman. Nasa man eh. Thank you. Establish ng gate 1 para sa last 5 minutes to sa kanan. Nice kicks, Mr. Suman kanan. Nagsisila. Sino ba? Ay, boy. Hindi ko matamaan. Nakapagod. Ang sa pajamas yung kanan. Ayun, paliwan. Ang dami sa boss. Nawawalan ako ng age dito. TikTok nang hihigop ng lakas eh. Sama na ka boss ha. Yeah. Sige boss. Patay, Rebenton. PSB boss. Ika lang boss. Nice kicks kanan. Copy. Patay ulit. Pasama na ulit boss ito. Sama na boss. Ron, kasama na kami. Dark Devil. Poison. Patay. Uy, nadali. Dark Devil. Kanan. Paso. Si yung huli. Dark Devil kanan. At Ailwin ko ulit. Pag madungaw mo, Jeff, is arrow.
naman. Kasama na. Boss na to. Kasama na ako, boss. Na-wipe out boss at sa TR na-wipe out. Dark Devil. Pasuman, pasuman. Cleaning sila. Ako naman, na-adjust tayo ulit. Hindi kami makapasok sa gate 1 eh. Idrea, si Aldar ang sa gitna. 21 minutes defended ha. Sayang. Stay sharp tayo. Left and right switch, Kasama na ako, upper. boss, ha. Sige boss, sige boss. Nobles kanan. Suman, pasuman. Sa deep 1 lang ako, wala makantala. Misami. Lapit na to, boss. Sipa. Ah, Pasuman, pasuman. Suman ako, boss, ha. sige boss. Right hand na blades. Isa pa. 22 minutes. 22 minutes. Nobles kanan pa rin. Sipa lang. Pag-isa lang yan. Tama na lang, Ron. Paslip Lapit na to, boss. lang ng paslip. Kailangan ko yung reset para. PSD, Maning. boss. Balik agad, boss. Uy. Dito pa. Yan na boss. Nandiyan pa ba? Okay na, Nandiyan pa? boss. Okay na, boss. Thank you. Pasuman. Pakuha ng upper left and right ulit. Upper ground. Upper left and right. Dito sa ba? Sama ba? Di yata. Di nasama si boss. Is yung pinangbabarag nila sa akin. Uy, Dark Devil ulit. Andito. Kanan. Patapatan. Dark Devil ulit kanan. Dark Devil. Underlink nakapatay sa akin. Nako. Nanguubos Dark Devil ulit. Nandiyan na ba tayo? Wala. Wala pa naman. Boss na boss. Paralyze. Aw. Naku. Pasuman. Yun na. Elaborate ako eh. Padaan gate 1. Dexter. Malinis ka, di ba? Dexter nasa labas. Patay na TikTok. Sumaning. Beware pa mo. Ako, papasok sila. Upper right, upper right. Okay. Dito na ulit siya na. Pasuman. Ito, summoning boss, summoning. Thank you. Iwan ko muna yung switch ha. Palaro ko na sa switch. Ipasipa lang kami dito. Pinwestuhan na nila reflect. Talon sipa. Walang gate 1. Kaya pala. Di pa. Dito na ito kasi ano. Sipa. Ako, na-hysteria pa. Suman. 25 minutes. Atraga tong kanan, Snowbliss. Atragas, kanan. Malinis ang ground. Switch naman. Hysteria. Pumapesto sa gate 1. Tayo. Ito na. TR na. Yun, dead.
Walang reset. Wala, no? Wala tayong buffer, no? A3. Combine yung BE. Nandito. Replay. Patay na, hysteria. Okay. Teka, patch muna ako. Eh, papasok na sila, boss. Taicho. Ceiling. Pabalik. Summoning. Sipa lang, kanan sipa. Blinded na yun, ha? Blinded na. Paslit. Kaya talaga si para Okay na, boss. kapatid ko. Ano ko boss? Bulag. Isa pa. Wag muna. Bili muna ako pass. Sige. Sipa. Si Alver pumesto sa gates ko. Sipa switch, ha? Pa-secure switch. Naku na. Reset. Nice one. Reset. Reset. Good. Good job. Talsik. Putik na. Ano yan? Icebreaker yan. Ayos. Ito nang ubos. Tailwind. Boss na to, papats lang ako saglit. Taicho packet. Kaliwa mang gagaling. Kyoko Lord kanan. Hindi ako nakapag-pats. Saan mo, boss? Papasok mo ulit doon. Inisip ko pa yung RG nila dito sa kanan. RG nila eh. Pacho na. Tubular, tic-tac. Nandito rin sa labas. Sa kanan. Boss na to, Saman boss? okay na boss, nakasama na ako. Thank you. Ay, hindi pala ako Ito ko, nasama. boss. Di ako makasipa. Saman ako boss. Wala. Dito na sila. Kailan ba? Kanan. Tik-tak. Kyoko Lord. Hindi na sipa. Sige boss, Samon. CD boss. Naku, napatay pa. Talon sipa. Ayun, pag-isa sa boss. Ada Uy. sa iya. Dali. Cristia. Third. TikTok nandito, mali. Hindi ko makita. Maliit gamit niyan. Maliit na muna. Huwag kalimutan mag-bot ng ano. Tik-tak. Innovation. Mga sabi, innovation sleep. Nag-party na Boss na to, sa amin si pasipa ni Taicho. Alver. Pasipa. No bliss. Tik-tak. Ito boss. Hindi na sipa eh. Grabe. Medyo mahaba to. Naka-open yung ano. 15 minutes. Huwag kaya yan. Tara. Sige lang. Bye. Thirds. Naku, napatay ko. Naka-box si Taicho. Hindi Sipa boss. Sipa ulit. Good ako boss. Steria. Sipa. Tik-tak. No bliss. Kanan. Sipa lang. Ice mode yan. Kasama ng ano. Ice mo. Nice. Reset. Nice. Patay. Reset. Reset. Nabot Reset. ng Reset. GM.
Reset. PSB boss. Tama yun, Jeff. Galing. Ice. Pungawin mo lang, Jeff. Good job. "31 minutes tayo. No mercy na tayo, ha? No mercy na. Di para sa Bago. boss, ano? Bago tong tailwind. Sige, boss. Sakit, trickster. Pasaman boss na to. Sama na ko boss. Trickster. Patay na, hysteria. Ako nadalo ng trickster. Tik-tak. Ako, Actis. Sama rin. boss. Masakit yan, boss. Oo, Actis eh. Papatay ulit si Taicho. Nagot. Sama na ko boss ha. Sige, boss. Sakit yung dami si Actis. Tailwind. TR. Taicho. Tik-tak. Tak. 2 minutes. Tak-tok. Taicho, boss, nasa unahan. Pag nakita mo sa unahan, Jeff, huwag mong pakawalan. Ayos mo lang. Ako, nadali ako yung hysteria. Pasipa mo na. Pasipa. Nasipa. Masipa. Saan? Kailangan masipa. Sama na ko boss ha. Nasipa. Suman. Pasuman lang. Saka. Pa. Thank you. Ayun, wala. Nasa harapan, Taicho. TV muna ako, wala pa eh. Deadpool, alis ka Deadpool. Suman. Healing Mugi, Tik-tak, Snowblaze kanan. Ato, alis dyan, ato. Teka Ato, boss. di ka makita. Kaupuan lang kayo, kaupuan lang. Sama rin. Switch. Sipa. Sipa. Best effort sa switch. Nagtipi. Okay, habang nagtitipi, linisin yung crowd. Ay, sorry, boss. Sama na ko boss ha. PSB. Saman, boss. 33 minutes ha. Matutulog na tayo. Ito si Azure pala to. Si Asura. May Nakakasura. nanggugulo sa kanan. Sa upper right natin. Boss, TR si Taicho. Okay na yung upper right boost. Si Bell? Bata na rin. Let's switch. Ay, huwag mag-LS. Huwag kalaban. Huwag mag-LS. Nandiyan, boss. Nandiyan yung movie nakapatong. Thank you. Ayun ulit. Tuman. Kumaring. So, Tingin. Pag walang kalaban. Asan si Taicho, boss? Wala, boss. Wala ngayon. Siya lang ito. Tiktak yun nandito. Tailwind na. Pag-spotted. Ran, pasama yung Van. Nandiyan sa unahan. Patay na trickster. Boss na to, pasamon. Sama na ko boss ha. Yung tiktak, boss, ng agaw ng lakas. Patay na hysteria. Pa-ice. Lahat, lumipad. Okay, good. Sakto stand. Lipad na. Ito si TikTok. Patay natin to. Patay na hysteria. Trickster. Kanan. Sama na ko boss ha. Sige, boss. Then, fix them.
Nakabind tayo sa labas. Steria. Dead. Kung kayang patayin si Taito sa labas, ma-reset yun automatic. Happy boss. Asan si Taicho? Ah, dito, gate 1. Pa-ice arrow. Nakabind. Nakabind, boss. Nakabind. Boss, ano, May pasama. susuman dito sa kanan. Sige pa boss. Wait. Si Mr. Suma. PSB boss. Thank you. Sige boss, tama. Pinupwestuhan yung gate 1 ha. Yung gate 1 pinupwestuhan. Hawak pa namin. Patay ako. Umaling. Tiktak kanan, Snowbliss kanan, nandito na. Patay na Trexter. Taito. Nasa unahan. Patay na. Patay na boss, patay Ano na. pala? Naiwan solar, naiwan. Laruin yung switch ha. Talon, sipag, lahat ng klaseng pagtaboy. Reset na tayo, Chok. Reset na. Patay na rin Golden Snowbliss. Duck boss, nasa kanan. Nakabind. May RW boss. Hindi ko Kanan. matamaan eh. Pasaman boss, patay na. Pasama na lang ulit. Patay na golden Tama na duck. boss ah. Hysteria. Mr. Suman, may SB. Makapagsuman. May masakit. Balik. Ako napatay. May masakit. Ako napatay ako. Hysteria yan boss, Hysteria. Wait boss. Ah. Boom na lang yun boss oh. Chuck boom na lang. Hindi nabot. Sumama ka boss ah. Run, kasama na run. 8 minutes, mga boss. Sumama ka boss. Suman. Paandi suman. Critical yung time. Oh, pasama na rin. Stay sharp lang. Hindi na lang. CD Switch. boss, CD. Upper right and left. Tacho. Ah, sipa. Taito. Sama si Hindi na lang Steria. yan. Walang upuan. Elwin. Tailwind. Ah, shit. Ceiling, Tama na ka, boss, movie. Thanks Terry. Patay na. Trickster. Kahit yun na lang. Papatak na ako boss. Spartans nakahawak sa Patay na kanan. ako natin. Spartans nakahawak sa kanan. Basta to, pasama. CD boss. Nako, sumalampak na naman sa gitna. Pasipa si Taicho. Ayan, okay na. Isa pa, sipa. Suman. Okay na. Suman ako boss. CD. Yan. Ayun na. Sige, Lord. Pad. Dead ako. Ang shock boom. Steria. Pasaman boss. Thank you. Teka boss. QQ Lord Snowbliss, nandito ulit ah. Yun na Kanan, Trickster. kanan. Ah, shit. Last 6 minutes. Ay putik. Nandun sa dulo boss. Nabot, boss. Abot. Okay lang, reset. Boss, sama na ko. Hysteria. Kami pa ako. Samon. CD. Sama na ulit, basta to. Thank you. CD boss. Tailwind. Makati din oh. Ceiling. Okay, golden Hysteria. duck, copy. Tampo. Nasa kanan si Taicho nasa kanan ha. Sabagay wala naman invest pa yan. Linis. Buhay pa yung Trexter. Ayos ah. Nasa gate yung Trexter. Ako, Hysteria. Ayun na ulit sa TR. Sa ceiling area. Sama na ko boss ah. Sama na ko. Kailangan ng Tacho. Ubi, silip ulit. Dito sila si Snowbliss tsaka si QQ Lord eh. Okay na. Suman. Sipa lang tayo. Umaling. Oh, talaga na to. Kaya natin na. Mabilis to ha. Yung kanan. Sipa, talon. Yung kanan. Naka-open boss ha. Naka-open Basta lang. to, Samon.
Sama na ka boss ha. Mogi. Siling. Sige boss. Wait lang, boss CJ, na DC ako. Sige. Talon sipa, focus muna tayo. Suman, mahaba-haba. Palinis ng switch. Mahaba yan. Palinis lang ng switch, talon sipa, lahat. Your boss nakakaano naman. Oh, shipping. Naidos eh. Boom! Lipad. Lipad yun ah. Wala. Hindi na ba? Suman ulit. Kasi Di ba 4 minutes ha? Amaning. 4 minutes. Sipa, Sira pa yun, sipa boss. more. Sira pa yun. Nabawasan Wala yun. na, bind. Sira yun. Bind. Ito na, sarap na. Pasuman ulit, pasuman. Ako nabal din ako. CD. Sama na ka boss ha. Naman boss na to. Diyan na. Ito na uli. Nandun, nasa loob. Nasa upuan. Ito na. Stereo Kuman. net. Kumaning. Uy, may masakit. Hysteria. Naku, napatay ako. Chilling Mogi. TR, Putik. TR. Napatay ako. Sama na ka boss ha. Nobles. QQ Lord. Ayos. Sama na ka Kanan, boss. kanan. Reset. Baka biba. Baka 51%. Malinis ng kanan. Hysteria. Malinis ng kanan. Hysteria, TR. Pasaman boss. 17. Teka boss, CD. 3 minutes. Kanan switch, palinis. Doon sila nagaan. TR. Nasa unahan. Nakabara. Wala nang ano. QQ Lord lang yan. Suman. Ayun na boss. Okay, sa kanan. Kanan switch. Lakas makabind. Bind up yung Q-word. Okay na yung kanan, malinis na yung kanan. Malinis na yung kanan switch. Molecule. Pipilin 2 pa. minutes. 2 minutes. Dito pa si Snowbliss ha. Saan? Ay, lagyan ba? Lagyan. Ang patay. Okay, dali na Snowbliss. Negative. Reset. Mugi kanan. Dead Estrella, wala na dito. Magalaw sa Estrella. Mugi kanan ha. Dalawa yan. Sipa ng sipa. Last 2 minutes. Mugi kanan. Sama na ka boss ha. Sa SB. Switch, pagkumpiyansa sa switch. Linis ng linis. Ajax. Marami pwedeng mangyari sa 1 minute. Naku, nakadali. 1 minute. Tailwind. 1 minute. Tumag. Sama ba sa to? QQ Lord kanan. Sama na ka boss ha. Yun. Sige boss. Dapat mabind Dito sila. uli. TR uli. Reflect kanan. Hanggat walang upuan. Ang kumpiyansa. Tutok yung boss. Ako, nadali. Sipa. Paisaro. Reflect. Sama na ka boss ha. Sige boss. Nice. Malinis kanan. Nasa loob. QQ Lord na lang. QQ Lord. Tacho. Talsik. Nasa Trickster. Patay. Easy. Yun. Easy. Easy. Gabol. Okay, yung mga Galing. pa. Congrats yung mga Nice. Sweldo. Magaling lahat. Ito Ayos. yung ano, ito Congrats. yung Solid, CS solid. natin na tutok. Solid din sila eh. So, So, Magaling ako. Kulang sa Happy Meal eh.
Game tayo. Boss, Hindi nila, game. hindi nila, GG, hindi nila masasabing kulang sila dyan. Malakas yung ice arrow ko. Hindi nila masasabing kulang sila dyan. Kompleto sila lahat dyan. Dapat sinabi mo ron, binigay ko muna yung BDCA. Bumabanda yung ice arrow ko, no, Boss CJ. Di sila makagalaw, no? Oo nga eh. Maganda def natin. Ganun na lang lagi. Good job, all. Good job. Lahat ng team.